Uyafihlwa namuhla uSotswebhu waseNelson Mandela Bay uBicks Ndoni nowabe eyiMeya yaseTinarha ngo1998 waphinde waba yiMeya yaseNelson Mandela Bay ekusungulweni kwaloMkhandlu kuhlanganiswa iTinarha neDespatch. Unconywe kakhulu oSomabhizinisi bakulomkhandlu ngeqhaza alibambile ukuthuthukisa amabhizinisi asafufusa. UNdoni washona ngesonto eledlule emva kokuquleka emhlanganweni weANC eBhayi. Isithethe nganye zimncome ongasekhoyo uBicks Ndoni njengekhokheli ethobekileyo binceda uzama abantu izamunceda abantu ngendlela zonke kodwa ngoba isithethe nje noSomabhizinisi lapha eBhayi umutsi Mfumleni xa sichaze ngakumbi uBicks Ndoni umuntu onjani kuwe? Ebengumuntu othobeke kakhulu oyixhasayo kakhulu into yesomashishini abamnyama abakhulayo esikhuthaza into yobana senze izinto ngendlela singangeni kwizinto zorhwaphilizo singangeni kwizinto yenhlukano ngoba yena wayesuka eTinarha thina siseBhayi wasikhuthaza into yobana imibutho yosomabhizinisi abamnyama mayidibane imanyane khona ukuze uphuhliso lweNelson Mandela Bay yonke lukwazi ukuphumelela nabantu bonke bakwazi uxhamla. Sizamkhumbula ke ngezomfundiso kwakhona simkhumbule ngento yokubana beyintandazwe ethobekile and emamela kakhulu ngamaxesha amaninzi enxa simfuna ukubana siphalaze imbilini yethu kwezo zinto zazisihlupha zingasivisi kamnandi. So silahlekelwe kakhulu singumzi omnyama osomashishini isikakhulu aba basakhulayo. Well, that was iBusiness lapha eBhayi umutsi Mfumleni City isebe losomashishini lahleka kakhulu sula kaBicks Ndoni City uBicks Ndoni befuna unify kakhulu osomashishini abakhasaya apha eBhayi. Masibele kuwe e-studio.